Modl się za nami.
Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przeciwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Pomożna, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Róża duchowna, módl się za nami. Wieża Dawidowa, módl się za nami. Wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wysłanników,
módl się za nami. Królowo Dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panu chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Pomnij, Mario, grzesznika opuściła, co Twe
święte, wielbi miano. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodzi bez pomocy. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodzi bez pomocy. Tą nadzieją drżąc wzdychamy w grzechu męce, nie garć nami, podaj ręce. Drżąc wzdychamy w grzechu męce, nie garć nami, podaj ręce. Totus tuus. Matko Boża zawierzenia, Ojciec Święty, papież Polak, ten, który modlił się po polsku, a teraz jest świętym dla świata, krótkim zawołaniem totus tuus, powiedział Ci wszystko. Matko mojej wiary, matko mojej nadziei i miłości, nie umiem Ci słowami wypowiedzieć mojego pragnienia, a pragnę Ci zawierzyć siebie, moje myśli, moją pracę, wszystkich, których kocham i wszystko, co jest moje. Niech wszystko będzie Twoje i ja chcę być totus tuus. Wiem, że to jest ufność aż do krwi, ale ufam i kocham. Ciężko jest mi, matko. Zawodny jest człowiek. Zdaje mi się, że całe piekło rozwarło się przeciwko tym, którzy są Chrystusowi i przeciwko mnie. Matko, okaż, że jesteś matką. Zdepcz głowę węża, moc szatana i niech już przyjdzie królestwo Twego Syna. Matko, wierzę Ci, ufam Tobie i kocham Cię. O dobrotliwa, o miłosierna, o słodka Panno Maryjo. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowa
miastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Naszych
Ave Maria Stella, witaj gwiazdo morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym, jedno uwielbienie. Amen. Veni Creator. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg. Niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczenie naszych dusz, zdrój żywy, miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Ojca masz.
przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był. I Ciebie jedno tchnienie dwóch niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który z martwych wstał. I temu, co pociesza nas, niech hołd wieczysty płynie chwał. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego Na Jej Głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Ojciec Józef Schreivers, Moja Matka. Maryja jest naszą matką. Cały świat chrześcijański z upodobaniem to głosi, lecz wyjąwszy uczonych, nikt nie myśli, by tego dowieść. Toteż dla duszy prostej byłby to trud zbędny. Przekonanie to zostało wyryte przez samego Boga w duszy chrześcijanina w chwili, gdy stawał się bratem Jezusa. Czemu, drogi słuchaczu, w Twojej najwcześniejszej młodości tak bardzo Cię pociągały przybytki Najświętszej Panienki? Czemu z tajemniczym wzruszeniem brałeś udział w pielgrzymkach odprawianych ku jej czci? Dlaczego tyle uroku znajdowałeś w odmawianiu różańca i z takim upodobaniem przesuwałeś jego ziarenka, powtarzając „Zdrowaś Maryjo”? I nie Ty jeden odczuwałeś ten urok. Inne dzieci w Twym wieku doznawały takiego samego wzruszenia. Tak samo cichutko klękały przed obrazem Najświętszej Panny, oświadczając jej swą miłość i modliły się do niej w potrzebie. Każde wyobrażało sobie, że w szczególny sposób kocha swą niebieską matkę, a ona odpowiadała na miłość każdego z nich tak, jak gdyby jej oczy i serce tylko na nie były zwrócone. Nawet wiek nie zdoła pozbawić świeżości tego nabożeństwa. Człowiek o zgrubiałych rękach, po ranym czole, o twarzy słońcem spalonej, skłaniając się przed wizerunkiem Maryi, odczuwa tę samą ufną miłość, jaką miał w latach młodzieńczych. Nawet starzec osamotniony, pozbawiony ciepła rodzinnego, bo go już wszyscy najbliżsi opuścili, ze wzruszeniem myśli o Maryi, którą niedługo ujrzy w niebie i która zaspokoi wszystkie jego pragnienia. I nie sądź, by ta tkliwość dziecięca była udziałem jednego tylko narodu, jednego kraju. Każdy naród czci ją z potrzeby serca, wzywa ją, wynajduje wzruszające sposoby okazania jej swej miłości. Wznosi ku jej czci kościoły, stawia przydrożne kapliczki z obrazem Panienki i urządza pielgrzymki do jej świątyń. I każdy naród wyobraża sobie, że przewyższa w tym nabożeństwie wszystkie inne. Heretycy i niedowiarkowie, którzy otrzymują promień światła z góry i powracają do prawdziwej wiary, przechodzą nagle od obojętności lub niechęci do ufności i miłości ku tej czcigodnej matce. Dawniej zarzucali wiernym przesadny kult dla niej.
teraz nie mają dosyć słów na uwielbianie Królowej Niebios. Wreszcie nawet ci, którzy poszukują po omacku i wśród cielesnych wyobrażeń Boga nieznanego, ale bliskiego, muszą się poddać miłosnemu panowaniu Najświętszej Panny. Skoro tylko usłyszą o przywilejach i chwale Matki Bożej i zostaną przyjęci na łono Kościoła, szybko powstaje w ich sercach nabożeństwo i gorąca miłość do Matki Niebieskiej. Tak pobożnie ją uwielbią, z taką ufnością, jak chrześcijanie urodzeni w kraju rdzennie katolickim. Ta ogólna dążność wszystkich serc chrześcijańskich ku Najświętszej Pannie, poczęta już w zaraniu chrześcijaństwa, trwa do naszych dni, pomimo napaści niewierzących, pomimo obojętności i sceptycyzmu, które zachwiały tyle wierzeń, zmroziły tyle zapału. Uczucie, które zwracało pierwszych chrześcijan ku Najświętszej Pannie, zwraca i dzisiejszych, z jednaką zawsze siłą i wzruszeniem. Entuzjazm, który ogarnął w IV wieku mieszkańców Efezu, gdy ojcowie soboru ogłosili, iż Maryja jest prawdziwą Matką Boga, nie był większy niż ten, który opanował Rzymian i katolików całego świata, gdy w XIX wieku papież Pius IX ogłosił dogmat niepokalanego poczęcia. Kościół mógł to uczucie tak powszechne podtrzymywać i nadawać mu odpowiedni kierunek przez nauczanie, ale go nie stworzył. Raczej Kościół był zachęcany przez swe dzieci, niż sam je do tego nabożeństwa nakłaniał. Pobudzany miłością wszystkich wiernych, mnożył święta ku czci Maryi, rozszerzał jej kult, raz po raz określał jej przywileje i hojnie zlewał swe skarby na czcicieli Najświętszej Panny. Nadto w pewnych bardziej krytycznych chwilach dziejowych, przez głos swych najwyższych pasterzy, zwracał w jednym wspólnym błaganiu umysły i serca ku Matce Niebieskiej. Skądże pochodzi to uczucie tak powszechne, które przetrwało wieki całe? Ożywia jednakowo wszystkie narody katolickie, nie zawodząc nigdy, mimo różnicy wieku, miejsca i czasu. To uczucie nie może mieć źródła w ludzkich tylko pomysłach. Jest ono niezależne od zmian i warunków przejściowych. Pochodzi zatem z góry. Duch Święty wlał je w duszę chrześcijańską, gdy ją czynił dzieckiem Boga, kiedy jej użyczał życia Jezusowego, gdy ją powierzył macierzyńskiej opiece Maryi. Wraz z godnością dziecka tej niebieskiej Matki wyrył w duszy niezłomną miłość ku niej, ufność dziecięcą, której ani wiek, ani zmienne koleje życia, ani nawet ułomności i upadki nie zdołają całkiem zagasić. Zapada smrok, już świat ukołysany, znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swe ukołysanym miastom.
Do Ciebie.